Gallant men of the general's household. Sir! Defeating these fragile ladies is a task that must be done. Yes. Losing to them is not an option. Yes. Oshebe! Hey! Gallant babes of the Gbasi family! Attention! Woo! Yeah! Which kind soup mama cook o? Ogbono soup eh. Pepper dey, garri no dey. Ogbono soup eh. Soup o. Ogbono soup eh. Soup o. Ogbono soup eh. Soup o. Ogbono soup eh. Attention! Hey! Are you ready? Yes! Let's beat them! Hey! Oshebe! Hey! Oshebe! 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 Hey! Oshebe! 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 Omero dani mabo. You pair of lazy bones allow these delicate ladies to defeat us. Haven't you heard, my dear, that what a man can do, a woman can do better? Look, if it was in my days in the military, yeah, I would pull all of you, even with Onorode and Imabong on your side. Oh, Daddy, we don't need them on our side, because as a matter of fact, they are a minus. Yes! Your father na be strong man, so you lie. Onorode, what is the meaning of what you have just said? It's play we are, sir. Daddy, see, I can't wait to beat them. See, they are not, I can't wait. You see, even Titi is ready to beat and defeat you lazy bones. Yes. She is not lazy o. If you see the eba that all these girls used to swallow, it is like Aso Rock o. Very, very big. Serious. Okay, okay, okay. I want to take on the guys. Me alone versus the guys. Yes, yes, yes. No, no. We don't agree. Only you. Let all the girls face us. Me and Noriode, we will defeat them. No, there be five. We be two, and you no even complete. If only we fit just see one person wey go join us, we'll take on all. You better just come out now and face us, because there will never be another guy in this house to join you. Yes. So? Hello. Tega. Na bad thing nepa get start for Lagos. After I don dey tell una since I wan come spend holiday here since. Una don dey post me now for 1 year. Me, I wan stay o. After all, I be good boy. I no dirty. I no even get disease sef. I wan stay o. Tega, you no even think say you suppose call me before you dey come my house. You reach my house finish, you now wan come determine whether I go stay. Your behaviour no even dey encourage me. You know wetin? My house don full, no space. When I feel, I will send for you. Ah. See, sister, e no good o. E no good. After all, all these people, na your husband relation na full this house. This people no be even your blood. This one, where even the democracy even dey sef? How e take concern you? Anyway, space no dey my house. When I feel and my house free, I go send for you. See, all this one I do no good o. E no good. Until after I don dey beg you since now. I don dey beg you. I wan stay. I wan stay. After all this girl sef wey dem call Friday, no be na blood. Hey, hey, just chill out, pal. I already warned you. My name's Frida, not Friday. Na me dey call pal. If I sound you, I don slap you before. I will sound you. Person house, some dey worry you. In short, you know wetin? Tomorrow morning, just pack your load, dey go. Space no dey my house, and that's final. Wetin be this one sef na? Wetin be all this one? After I don dey beg aunty since sef. See, all this things aunty dey do no good o. Which one I come dey marginalize me now sef? Huh? This one na exploitation o. Me, I don't. It's okay, Tega. Me, I want stay o. Tega, I like the fire I see in you. Thank you, sir. But listen to me. Try in every matter that you handle to be polite and soft. If you listen to what I have said, you are very likely to have your way all the time. It's okay. I'll talk to your sister. Thank you, sir. I'm sure we can accommodate you. But by the way, how long were you intending to stay? Sir, just only 1 week. After that 1 week, I go dey go. Then why did you come with all this luggage if you were staying for just 1 week? Sir, it's just five bags o. See, eh, I dey like the way you dey follow them for this house since you come. The way you dey harsh, you understand? E dey sweet me for body. Just dey remind me of those days. Na so I dey follow them o. Wait, na so you dey do them too? Eh, you be correct now. You be correct. But wait o, e be like say you don tey for this house o. Dem know now. If anybody do anyhow, e dey see anyhow. All of them. Anyone just talk anyhow, I dey load, I dey nod, Oh boy. I dey knee for belle, I dey pack. Dem know. Even when general dey there, I no wan know whether na him children. I dey cover, I dey wound them seriously. Oh boy. But wait o, you see, eh, this our sister sef, eh? E no know say God don create these fingers dem, e no create them equal at all. Eh? Na make am bless am so as you see so. So that we go fit lick from the blessings dem. Shey na another one. As you see them so, stingy wan kill them for this house. Stingy? Who be that? What are you people discussing since morning that is not finishing? Wetin dey do this woman? Na your type we dey find here. Get out, come inside, idiot. An animal. See this guy, I go slap this guy one day, him ear go just deaf. You no see the way I dey look am? Him get loss and no talk pass. I go just hit am this hand, he go just fall die. Rubbish. Oh, I look good, don't I? What else? What else? Aren't you looking better? Huh? Actually, yeah. Okay, that's it. All this many many stick wey una take dey make up for here, una no fit make up inside una room? Huh? Or una wan turn here to saloon? See why I talk to. Wait, wait. Na deaf? Sorry, sorry, look me. See you. So fear no dey catch una at all. Okay, I don know the problem. I dey come o. Make I go inside, come back. Huh? Now see wetin I do. Make I go inside, come back. Stupid girls. Did someone just squeal or was I dreaming? I think you were dreaming, because as for me, I didn't hear a sound. If una know wetin good for una, eh? Make una go down and go tell Ekaete and Friday. Make dem pack those rubbish makeup comot for that table. No be una I talk to? Oh. See, if una no wan go pack am, eh? I go go down myself now, go pack those rubbish, those oil and those stick. I go fling them go throway. Na me dey do that one for. Oh, una dey keep quiet, eh? Una still keep quiet. Oh. I don see. So na plan me. Eh? Na plan am, abi? I dey come back. I dey come back. No, no nonsense. Oh, and you sef? Huh? Where una dey make up dey go? No be I dey talk to? See this small rat o. Oh. You don join them, abi? Come make up, come pass, make I see you. Somebody go cry for this house. I go beat una, eh? Come pass. See, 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 see this pinchom o. Ah. Oh boy, wetin dey happen? Where all these girls dey go dey make up like that? Wey dem no go tell us? Huh? See, anywhere wey dem dey go today, I go follow dem go that place. Maybe they want to go to cinema to go and watch film. You know, today is weekend. That is how they used to go now. Sure. Then what of us now? What of we? Uh-huh. Oh boy, wake up o. Na the passion wey dey this family na you don dey see so. Which passion? Don't marry him o. See, General used to give everybody 2,000 naira every weekend. The girl, they will use their own to go and watch film. We will use our own to do what we like. What are you lying? Who dey lie? I'll melt your face with this iron now. Eh? Even say, if General really love us, why go give me 2K, give Barbara 2K? Me and Barbara na mates? Eh? No be see finish be that? Na wetin dey happen be that for this house? No, no. Na wetin dey happen be that? Even so, and Titi, Coco, Barbara put together, the work wey I dey do, they cannot do it. How much Friday dey even collect sef? Frida. Na 2K too na. Hey. So Friday wey no be blood dey collect 2K for this house? Dey there. No now. I must address this issue now. Eh? But you sef don too keep quiet since now. Me? Quiet? How? Dem know na. You know how many times I don warn sister because of this matter? Warn am seriously. Even sef, I wan go warn General. Now she start to beg me say, abeg, make I no do o. Say if I warn General now, dem fit drive her comot for the marriage o. Say make I no worry, only she go address the issues. She go tell General the right time. Na im make me paro na. Aye. But see, all this thing na dey yarn na okpata. You understand? That thing na now. We got to let all this rubbish stop now. See, in fact, I dey go tell General now. I dey go. Wetin? You can lie. You can lie. I just hope you will be able to stand and defend all these things when the time have come. You know, when it comes to a matter of romance, nothing can come in between for me. I don't get distracted. Can't you knock? What's wrong with you? Sister, no vex now. See, me, I no know say una dey play love. Serious thing dey happen for down o. Serious thing. Is that why you barge into our room like that? Sure, sir, I say sorry now. See, all the old girls for this house, they don prepare to comot o. I mean, I don follow them talk, they no answer me. Na make me come tell una so I no wound somewhere for this house. Will you get out of this room before I slap you? Honey, take it easy. Listen, Tega. If you want to go with them, then go. I don't see how that is any of our business. Ah, na so? Me no know say for this house na do as you like na. No problem. But me, I dey follow them talk, they no answer me o. So in case I force work comot for them, make una no blame me. I dey talk am now. I don talk am o. Honey, you're not the General I used to know. Why are you letting this boy misbehave and all you do is smile? Don't worry, my dear. It's a military tactic. You see, you allow the enemy to come to you and pretend as if you are not prepared. And then when the time is right, you strike. We will get him. I am not that patient. Ah, not that patient. Look, just pretend to be deaf. Eh? It works. By the time he has left, you'll be wondering whether you were dreaming or if someone was ranting. The boy is just incorrigible. I'm, oh, God. Interesting. Jeez. Oh, I did enjoy. I have fun. Oh my God. Oh my God. I really enjoyed that movie. You know, it touched me. Well, I enjoyed my ice cream and I want more. All you did, you spent all your money on ice cream, and that's bad, Barbara. Since you guys said that I couldn't watch the movie I wanted to watch because I was too young, then I had no choice. Maybe next time you just sit at home. With who? Tega, that's impossible. I'd rather have Barbara staying in the village than leaving her with Tega at home. Hi! God forbid. Speaking about Tega, what's the next stage? That's true. Yeah. Una don come, abi? Una think say we no know where una go, abi? Hi, Tega. How are you, Tega? Hi. Wait, na me you dey ask how are me? Hi. Wait, which level be all this? Na mate dey cause am, na wetin? It was just a question. She only wanted to know if you're okay. See, shut up. You no know say this girl just wan form her level? Hey, hey, hey! There's nothing wrong with that. Right, girls? Right. Imabong, how are you? I'm fine now. I'm very, very fine. Honorable, how are you? You this Coco, you don dey bold, abi? You don big finish, abi? You see? You see say these girls now, they no fit put bros for your name. I don dey suspect say all these girls, you no dey handle these girls dem well. Eh? They don see your level finish o. See my level finish. As how now? Eh? Dem know anybody do anyhow, I dey slap. I no dey waste time. Whether general dey o, e no dey. Welcome, sir. Welcome, sir. Welcome, sir. What is all the noise about? Nothing, sir. No, we dey gist. But I thought I heard you say slap just now. Me? Slap? No. Okay, maybe na clap I talk. Hi, bros. Problem dey. You see all these girls? They no get respect at all. Imagine all these rats. They no even fit put bros for nose name. This one dey ask me how are me. But you see am now. E dey vex me. Well, there's nothing wrong with that because they asked Imabong and Honorede and they responded well. Honorede didn't. So, what did Honorede say? This thing na play matter o. Dem dey ask everybody separate separate. When dem ask am say how are him, him vex because dem no use respect ask am. You know, dem ask me, I answer separate. Dem say how are me, I answer. Even me and Imabong together, dem also say how are we. We answer separate separate. Just na play matter. You know there. So na so you dey fear. Bros, na lie o. You see all these girls, eh, they no dey give us respect at all. Imagine when Onos dey even dey talk, me I no fit look in face, face to face. Na all these girls dey call am Onode, Onode. Say bros, see am na, e dey vex me. As I dey so, I fit slap person, I fit slap person. Please beat me! It has not come to that. See this thing o. Na me dey talk to. You know say I fit carry you like this now, fling you outside today now. I said it has not come to that. Now you boys go outside, lock the gate and bring my bag in from the car. Yes, sir. Quick! You see wetin dey cause? Well done, my ladies. All right. So, can we move on to the next plan, please? I mean, where would you set to attack? Ladies, there's no need for becoming physical. I am working on a measure that will make him never come here again. Do you want to hear it? Then move closer. Forget. Na me tell them say na me say you go stay this house. You no dey go anywhere. You sef suppose know me now. I hot. You know say only this we dey keep quiet for them. Me quiet. Hot. Good morning, Bros Tega. Wetin you see this morning wey you greet me with respect? Good morning, Bros Honorede. Barbara, na you stand there? No, this na setup. Pure setup na be this. See, this one no be setup. You no see say now I don straight their head now. Huh? All people those time wey dey let them dey do rubbish since. Now you sef, you no dey feel my dividends now. You no see am? See am? Good morning, Bros Honorede. Good morning, Bros Tega. Good morning, Bros Tega. Good morning. Barbara, how are you? How's your night? So, girls, this is how we're going to go about it. I will wash 15 toilets. All right. Coco and Barbara will wash 20 toilets. Frida and Ekaite will wash 30 toilets. Bros Onoride and Imabong will wash 60 toilets. But how many toilets should Bros Tega wash? Since he's not young, you know, and hence he's our bros, I think we should give him a number that fits a bros. I suggest we give him 40 toilets. Very good. It's a bros. Wetin una dey No, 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 no. I wan hear wetin him talk now. E be like say you dey craze, abi? You don dey craze. No, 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 no. It's nothing serious. You see, at the end of each month, we all volunteer to wash all the public toilets in Lagos. And it's that time of the month. So tomorrow, we are hitting the road. And we also wash all the toilets in the barracks. Now, you need to perceive the stench that comes out from that hole and all the big, big black, black sausages. When you perceive those, you will scream, "Lord have mercy!" So, Bros Tega, how many toilets would you like to wash? Good morning, Daddy. Morning. Good morning, Daddy. Are you guys ready for my fatigue tomorrow? Yes, sir. Very good. Tega, I hope you are coming with us. Sir, I for like come, but I get to travel. I wan travel. Really? Yes, sir. But you can still go tomorrow. No, sir. This one, e dey very, very important. E dey important. But Bros Tega, you stay only 3 days now. Please don't go, please. Please now. No, no, no. I know. See, this call, the call, e just come very urgent. E dey very, very important. In fact, see, I just dey go now. The thing e very, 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 very important. Sir, very important. I'll see you again. Very important. Sorry. What was that all about? Where was that one rushing to? He's here! Frida, you now see how well my strategy works. Yeah, you really did well. 60 toilets. I just code once.